Halrugo Şuayb Efendi'ye sura abi. Din kamilala çi yazılı kamalat ki hun anla ulama azu cevabahi karraşet anla Jahil zabazul gamma o rastadagi kwadanna hezul ballaha amşanla şükro rizare khuntun Kak alsillatur rahmo joder tu'i yaldaşun Habura qot abihunu borjit a'in aldaşun Rehun tesalam gitlunu kinal goheli adamal Lanab tağili cahilini joder haqqat leştarol Hikmet bugu cahilti jagiruk ago khershun Nitro gev qaran o yalda korona zolu kakarab Dina lütfatarat kanna zib kamila ve bukalab Zulma bigi tsikana adlu tertibi bi khanno Joder goja halo yasutlut erkunruk ayan abe Helcal gotunu berbosunu duye goslik avhavi Betli qasa vatalda qalban çayılan abe Peratzaz qarsin alda reşuna dini habulev Kibritul ahmar bugo elmugi hebe ucalda Hamnitru gebe ucalda ki an zahmata bukinib Nimeta zulu faydaşı bir fasık gulmuş orikası Botsu dastanar o kılşı bir cindir hak boru hiçesi Munhaya şuku aşikabatli bilaşı bir habileb Naskıgun hadutsani ruhun habunu halkani Dutsama sarab habunu dudahadubu bitani Çangit ban qarid habunu hodit agirekani Muğaldat ada girek onun askeri ruhun habun Zübotlara bat av'alda dudanak bitine on Rahat botlunu batani zahmat alda gost erka Allah hasti işko yasa ki da goci ve vuhullev Salik vugu vit arava ucbar çizde bıçaçev Sol lahzat ki gaful gocinda sabat asiçev Nurul adala ballahala jodet eşara mehat Ki ango zahamat nigi qarisigi baçindal Reşun rokhunu razişunu vali zabazabat şullah Ok abhizda bitsine haber netlere tu Allah Rakat inkara gihabunu jalgotani guroni Amru nahyo yaldasa zamana gitani Ilmu yaşulu ahlugi netledasat erkanla Nakheru gelegi hanci hafa alde kunrugo Ilmu dul qadarogi hunuru tsuncuncala girugo Hanci hafqaranu yalda tik avjora illaro Amru nahyo rekhuntunu raksuncani guroni Amro nahyo rekhuntunu raksuncani guroni